Line tongo do, marino call khaigena kisa. Hello. Hello. Tam nogo da? Oh, berai da mano? Khwna rogo ta. Sere suka, berai na mung suka. Wngo phaidi ta. Oh, phantok bubar colour kan hai do khwna. Ha? Sabno berai ni logi sang tongkha. Oi. Mari no se. Phantok bubar colour chum na ko khwna. Hai, ta kwrwi ni kok tonwi rikha se. O mantha bai Somojit ba. Kwrwi de kok banglai tonglaino siro khwna khai. Hai phano phaigwlak o Somojit. Manthaino nok gana phaiyano. Tamni ko bai to pailiya da. Himna ma sele kablo himwi ma berainani. Payan ta pa. Bui khe bai to ma berai lai tonglaio. Himwi ba nang bwla. Payan ta. Be ta khai bike rok pailai nang sina tei sibole. Ta khai sele ya dibo himwi ma berainani. Satung suka satung mabo. Bwtha khara kongro ke sakolom tong apa tong tong kha. Ta phani ro bwtha khe. Kolom ya da. Oi, kana shopping khalai ya. Hindi ta, talang ta. Hai, nono bai ro sang mai tongma bwla sa tam khlai se nogoro. Ma, sang ya bwle ya tei rama logo. Hai, sab samung khai, tam sadu sem sem. Nung na nohon, si sini. Sini o ang bono dol. Wngko bera logi san hwnkha ang. Bono hwnkhe phaikha ta bo. Ang de nini dol. Nwng ba sabla sa mohai sar no chum phai de nai. Ta khai dol sing thang suo. Ma, sai miya nong bwkha rok no bahai wng. O, nwng bono bo sao, mohai colour chum de hino. Ang bo sabla. Tam bono waisa, bono waisa bo. Sai maliya nong pala rok le. Wana kha. Ang bo bono beraina simi se sabla, tamo tei rok sai tong sido. Ba, nwng ba miya khe sabla sa, Khumulwng rogo thangwi hai gorok laina ni bai rok kwsana hin sabla sa, tamo tabuk kha kok kok kwmai thaka se. O mayo, nini bwkhwnang chap maya kisa phano. Hingke bo tei ni saja miya bono gorok na hwna. Sai miya nong pala rok na ang le. O, ating no bike kwrwi hinwi kok rok bang tong tana, ngai norok online no soklaijak. Hada hamjak laikha norok hwnkhe. Alai no to thaya ko, hai phano kisa kisa ta, nang le kunu problem de wngjak ba? Kisa kisa se thaya ko aswk 100%. Ma, ani bwrwi se hwnkhe ta ang problem wngya tongno le. O, ni bwrwi se mo? Hwnkhe tabuk sani je bo ano kwchar se, o mayo. Nang hai ta ano kwchar tong ba? Amo haino se beraina bagwi sao bono. Haino hwnkhe kun sana hai ta hwnkhe shirt khe tamni colour ekta colour chum phai di sana kha bano. O ma, ang nang no atwi no saba. Nogo ano nokni borok rok swngo, tamo rignai colour hamjak hinwi, hwnkhe ang tei colour din sakha ta, norok se ulta bujilai bwla. Wngkha, wngkha, jespa nwng sito, himsidi, himsidi, himsidi. Ha? Nwng bo tei bini gana gini ta phaidi, ani bwrwi se saimang gana bwle. Tam hwnna kok sabo? Emo, ha? Ei bwrwi, ha? Oi, tam bwrwi, tam bwrwi bwrwi him tong. Oi, wngkha phaisi de. Ha, ba, tabuk khe malai ni sajagwi se takhai nwng ano tei khibi kalang thango. Tam se nwng abo tei, mo bwrwi tamo hai le ha. Tu. Tam nwng khe abo bono, bono nuhun ma tongba beraini hinwi. Bono sai nai kha ta, bobo sajak hinkhe agi o. Tam norok hada hamjak lai? Tam hamjak tongna se hamjak ya. Ehe, kubui kubui rok se hamjak lai tongkhna. Hamjak ya ang. Batti bwrwi rok tang bwrwi rok saimya. Ba, ang bai kajak phuru si. Ba, gwdana hai chwla rok ayang sa, ayang sa nahar tong lam le, batti bwrwi rok. Hai, uru te ma sabo se aswk se bo. Mono phan line ma ri nai gra abo mai khe maya. Gana thangwi. Hai, ta mai nono bo, nung hai, nung hai se. Boro no. Instagram bo. Nwng haino pura nugo. Nukna ta hwnkhe. Camera bai pura ta nukhango pura nung baswk ai phano chorok sa. Tamo kok sama ba aswk tok bahan bahai bahai abo bahai se hek sa mani siwo. Hai phungo chai phaijak se tok bahan bai nwng saimaya de tabuk tok bahan hwnkhe already joto se all rounder sini tongo. Tok bahan nang khe chaya tongbo, ma. Chawo, tamni namo belai lai kha to bo. Kok sama chabo bahai hek. Tokjago bui belai, aboni bagwi se kwpal chai phaio, phungo nwng bai malai hin sai phaio. Ang bai malai nya. Nwng ba tak se nuk bwlasa ano, bai khe ang malai. Instagram o nuk phaikha, hwnkhe tabuk ar kaisa nuk rwkha, hwnkhe ba kisa line ri naina hin phaikha ta, hai tamo. Bujiya de ne, o kwpal. Tamo abo line rina rok hin sai tongkha, kirimai sinjia. Nuk nuk ya ko sip sini ya ko. Phacha khe phaiye boro line rina rok hin sai tong amo Instagram o nugo rok hinwi. Hai, tamo Instagram o nugwi hamjakma ya de bo. Hai, Instagram thangwi tamo mukhrango, Instagram o tamo naithok khe tamo mukhrango tamo swng khang sowi swng tongkha se. Kwpal. Wansukma nainai hai nogo thangwi phano. Tini gana aswk de mano kisa. Tamo kok rok sai tongkha mo. Aswk na kha aswk de ta. Jol jang ya ble. Aswk phai ta oro ba jaga gila mas tong ble. Ui, kebo kwrwi aswk nai na ko. Uff. Ha. Aswk phai jengke tam kharchang sa bo. Tam aswk sra bai aswk na nong hai da. Ba oro ba bui joto se to tongbai bwla se. Gana gana aswk kono ba kharna nango. Bui tong khai ang tong na. O mayo. Nimo bwrwi lai kha. Ai bwrwi rok le. Lachijak ba kwbang bai kenang lai chwla rung salai uklok uklok. Uda. Hai. Tam tini phungo malaima chwla haila bo. Ani bwrwi bai se ba ting tongna khaile. Tamo o sat no sat. Ahai. Bo tang kebeng sa se. Nono le. Tam istan chalo tep na jawab tei kosidi hamjak di ha. Tam tasing simi aswk talik balik kok sai tong. Ari istan nung man salai tak tep direct naithok tongo, ebon choice wng tongo khe ba ang. Tam nwng bwkra bari than musu. Bwkra bari ba bui mangso twlang thango ang. Pun bahan twlang thangani bui mangso salai pun bahan 2 kg twlang khana. Tam than musu tong sai bwkra bari bo. Bo bwkra bari hinwi nwng wansuk tong ba. Tam bo. Rod bai swlamjak bwkra bari se thani musung aro. O kupa. Simi tali bali kok mang sai tong bwla sa boro. Bo ba bwkra bari hwnkhe tongthokjak ang ba ai choice wngna tongmala rod. Tam hwna kok abu. Hei kok ta sajri nwng aboni sere tok bahan boi boi bwsak bo kok sama bo abone. Wa. Nai nai ano tok bahan nwng cha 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 yang bo. Oi yang nala. Ha ikla nini bua bo se tok bahan kwswkjak bwla sa abdo nwng ano tok bahan. Mwnam hin sai tong, chi, chi. Nwng jile mwnam sai maya cha thare. Ano si mwnam hin tong kwpa. Tok bahan chajak nwng tebo. Bo aswk kwswkjak. Hai kubui de bo kwswkjak ba. Phu nainai la. No, naima naisinai. O, kubui kite. Ang miya honni phone ni bara chai haijak mata. Ang ba bahai oro kwswk tong hai no. Abo se nwng buino simi se mwnam tok bahan mwnam. Sak chatar phaimani khasi ya udde. Ei, hai bono nini bo bahaino phaio. Tai mun, tai, tai bo mwnam bo nini. Ni bara da. Yang se side khe ma tong ano. Ani hai kotul de ono ne. Instagram thangma sao. Haimana tam. Ano simi chini tong bo tok bahan. Chai phai nei sak bo ani si effect jak pai ai si effect mo. Hai, tam khar khar sang se. Tok bahan bo kwswkjak hinba tam khar khar se. Kun ringjak bang amtwi rokno kun wngjaya, mwnang khe mwnam phano ang naha nang no. Udda. Oi, tam tok bahan, tok bahan. Ha. Tam khaisa khai kwasa nokha oro. Ha, biyang ni tam nor kotor phaidi phai rw kunu kunu ya. Ma, nokha tang khaila abo ba. Chiro bo se achomsa phai boro Instagram o nugo rok hin sai tong bile. Kirima sinja. Nwng buini bwrwi da bwrwi ya bini chwla rok tong rok swngnai de. Tamo? Ang tongo bini chwla. Stabo khai already joto de kagoj thik bo. Abo fake se staba. Aboni bagwi no je bwrwi kaham chwla kaham khe bui hamjak rwmani nukya de. O ma tam sai to. O, o. Hai tam lakma kok sai to. Taising simi. Hamjak bo hamjak sa tei tam to. Simi hamjak tongo no na. Nwng khe le biyang phaiba? Tamo ani bwskang ba hamjago hamjago hinwi salai tongno abo. Ha, hamjago bo hamjago hin sata rikha ani dus de bo. Ma, tamo bwrwi hamjak khe ang hamjago tei tam tong bo. Ei, nina hamjago hamjago badi de, hamjak no na ang. Nwng Ha. Tamo ani kun problem de, kun problem de? Problem wngjago ang ani bwrwi si bo. Wngkha? Aro waisa, aro waisa kebeng kebeng. O ma. Oi, tamsa wngkha. Tam tamsa, nono ang sibi siniya, kunu boya, nwng achomsa phaiwi, hamjago hin sai tongkha. Mo tamo gano chwla achuk hin bo tamo. E do, ang ri thaka. Hai, ang chwla singkha ba aswk nai ta, tamo kobor kobor kok sai tongkha. Ang Instagram aswk bwrwi naisok hinwi buphango naisok hinwi jang bono chajak tong bwle kwpal, tam takhai nwng ano. Hai, nwng chajakma amo ang dos, nwng chajak hwnba bo chajak tong ta, abo tamo ang sai to. Bwswng khalam khe hamjakma bono. Hamjakha bwle bwswng omo 2 bosor wngkha na, 2 bosor se wngkha na ta. Nwng hamjakma se saimaya, bo bwrwi rok swng to. Time pass khaile. A tei ya khana gare. Tamo? Bo to nono hamjakya. Hingke? Ang bai se hamjaklai tongna bwle. Mai nwngle tamni kebeng thaiba oro? Are Insta o nugwi tabuk hamjakna kunu bada to tongbe, joto phano hamjakman bwle, nwngbo hamjakmano, angbo hamjakman bwle, hamjakma to kebo bada kwrwi bwle. Puruk de tong kaijakmani, kaijak laikha. Kaijak kho relationship ta relationship. Eme, abo ba 100% no 0% se bwle ya bo, tang dino bo, pa. Abo jotono hamjak laio, o ma. Tabung din dan chwng saimaya, chwng hamjaklai tongo, bai him thang sin. Hinde. Oro kobor, oro kok se tongo. Nasle lamani tasing simi abang kes kes sasuka. Matha kra tamo tasing chi nugwi talangmani bwrwi masa tabo talangkha bwtwi chwla samu. Ha, eme. Bono ang beer bottle lama waken phate tangan do, manjak di nwng salsa thani. Nai nai nono. Tamo nwng kho borokno bwtwi khe sini tongsa, bo thaisingni kok salaino rok amo. E abo thaising go do lama o manlaio. Hingke ice cream chalaina naimani. Ang o ice cream bo joto ektan tongsu. Hingke ang swkang paisika ta. Ang si bo thaising o set tongo ani yakni se, ang si chana, ang si chana hinwi. Kunu ati ya na mungsa se kok hiya tongna. Atwi no God promise. Boro mungsa se. Mo hasing tisai kwlangbai mani. Jotono khokjak. Sabo aswk twlangbai, sabo aswk khok. O kam khainai rokno bo hasing tisanani samani. Taphano sokpaiya gwja biko. Buphuru phainai hinwi tongmani sal chuk thaka langkha. Mo yang yang loss mama jekhini khini. Tamo se golok golok dare. Hasing iko khok twlang thang sabo. O kamla rok bo tabo phaiya. Loss mangani khe jesa jaga bo. Ba, hasing no sudung khongnai tongo na. Sai lab kwrwi kha. Tam se khlai sinani hino joto jaga se je atwi khaikha ba tei khlaijago. Kum se khlai thok liya bole. Jotono biyal wng phaibai kha bwla. Kok hai se. Tamo? O nini mwnai, o nini mano. Ha. O mato se, o Somorjit bai. Urone Somorjit bai se achuklai tongma nuk bwle. Tamo? Bo ba aswk tongo? Ang nahar naimani abo bo hai nuk bwle. Bono. Oh. Kubui diba? Kubui no jat pura ani mokol kolni bai ang kaham khe nahar buka. Pura achuklai tongo. Boro nono thokai sanani ha. Phaikha tongo cherai no nogo. Samle ton baidi, tei ya khe wngya. Oh. Ayang bo tei yang bo problem, ayang bo tei. Mo se sak thoka bani mo pa, marwng hable. Aro no o wngko mat kwrwi ja kaisa, uroni a jaga kinaro achuklai tongo, hwnkhe tam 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 gana thang rwrwk tesa tam tam rok wnglaiyano, abo hai mangsi nuhuk le. Bokhorok mangsi nosto wng sibole ani bo. Mo baso kupulung khai ri tonmani khok twlang baikha. Tayang ba tei hwnkhe phaikha tongo cherai. Bo tamo abo siniya kuni abo atwi khe phunukjani malai atwi tongma. Sido saimaya ang bo. Are habwi thani nogo. Ha? Mo khe tamni swng ton bai jare? Abo khe kobui khogo hwnwi no swng tonmani. Oh. Dara hwnkhe ang haplang liya. Hai, tangwi ang khe cha rok phano nwng thang tong hwnma ta. Nogo kam tongo, ang ulo phaisu ano. O, nini mwnai oni mano simi kaham khe sai bujok ridi ta. Do, do, akon ang thaka. Oh, mo wa rokno sabo amthai kwlang thaka no. Beli mang sukurukjak ang kha chap chap rwo. Yaha kuruk kurukjak. Yakung rok sa khui kwsa chai dukhu mana hwnwi chok rok khana hwnwi. Oi, dara. Aswk de bo khim khim khaina. Oi, dara. Tam nwng mai rok chaya da, tasini simi okhor haimani, phungni simi okhor haimani, pa. Tam samung bo khaikha se. Ei wa sukurukjak ni da. Obono yakung rok habano hinwi norima ta thik khaiye. Mai chana kha de. Tamo nono se o school ma to Somorjit bai aswk tongo hinwi sama khana bwla buini khugo. Sab sano no boro malai ba. Abo bo se ani gana o aswk riphai bile boro Instagram o nugo rok hinwi. Sabino na tei nang nungya kok rok sai tong dara. Sabo sa sin sai tongo nwng. Nini bokhorogo pethe te kwrwini bagwi no. Tam pethe te amo. Wanma sinja tam pethe ta rok hin sai tongkho. E, o pethe te kwrwini bagwi no. Nini bokhorogo kunu wansukma kwrwi, kunu siya nwng aboni bagwi no. O Somojit bo hai borok nwng sai de man. Nwng bo bai da aswk kok sai tong. Bo rwi nukha hwnkhe se bo rwthar thango. Nwng bahai bo bai tong tongkha ba nwng tabuk bono siniya. Aswk para gana ningwi. Tasing simi nono saka dara. Bo se phai ang bai kok sapaio. Instagram o nugo rok hwnwi. Sabkhe nono saba bo ang bai aswk tongo hwnwi. Aswk phaikha gana o kisa. Hwnkhe hai phano thang paikha bwle. Ang bai hinjagwi. Sab sa se hinwi teisa sai tongkho nwng ano. Somojit bo hamai borok nwng sai de mankha ba. Koijon si bwrwi nahaka, koijon si khibika. Teisa nono bo bai tongo hwn sama khna gana buini khugo. Nogo khaui chobwi tonjaya khai nwng thik wnglak. Nini nogo. Akon dara nono sab saba ano bo bai malai tong hwnwi. Saya, ola khe nwng a borokno kutukna bagwi de. Kutukya sana ba dara sab sa. I nana ukologo tongo, khna wano ola khe chuk hindi. Ei, bathakla. Oi. Nwng yapri no tamo daily no jala khaila, twi twi logi o. Khaya ble. Bui sada, nwng jala khayo hwne. Bor khna. Khna ta buini khugo. Hamjaklai tongo aswk ta, biyang negative rok wansuk tongo nwng khe. Jala khaya ble ang bo. Bo bo ano hamjago, ang bono hamjago atwi si ble. Hamjak tongo. Norok hamjak tongo sin sai tongo. Ang bini sabo kwlai nwng sai da man. Chihini gano. Nan sini glak. Ang kha bini dara. Norok se hamjak tongo sao. Nono hai chawon phop kwlang ano. O bini dara da. Khulumkha dara hwnkhe. Ang nono sini ang si dara agirok nukya hwnkhe. Haising jarok le ta phobdo dara ma. Nakhadi, nakhadi, dara nakhadi. Khulumkha dara sini sai tongo nwng oro. Nagi saimaya da bwra tongo hwnwi. Ha? Ang borok to nwng sai da man. Miya se ang Dubai ni phaina bwle. Nono khobor khwnaui. Nwng bono jelo himdi twi guri himla sa. Ang se taksu jora tei mwnaino nokni himri o ongkhor ya kheno bwle. Nono ekbar tan sika. Tei waisa phuru mwtwi khwnana. Aphuru ka hasing chao phobya. Twiyo se phomai nono twiyo. Khwnai rok de kaham kaiwi. Buji kha de. Nini mung tamo? Dara, dara. Ani mung manthai se, ang buini thani bo manthai tongo dara. Hai phano twi rok, haingsa rok le phomna rok ta hini ta dara, tei kiru ang tei hingkai. Ma, dara. Ang saisi maya dara, nono bini dara tongo hinwi, se gunda rok hinwi dara, maaf khai ridi ano. O, manthai de nini mung. Mung si manthai hingke abo bagwi no buini thani manthai tong ta. Nang thani khe tam manthai nai ba? Ha? Nwng ang thani kunu manthai kwrwi. Rimai nono. Nang thani agini hajar to. Kwrwi kwrwi nang thani manthai kunu kwrwi. Ang nono sibo siniya. Nini bus malaikha, mung swngkha, nini mung sai mankha, manthai hinwi. Nwng khwna simi, ani mwlai logi tisa nukna. Nini o bisima kwlwi bai thangan baiwi. Dara, ang tei ati wngliya. Ang tei nini mwlaini ukulok bwswk phano himliya. Gana phano tongliya dara. Mo waisa maaf khai sidi. Dara. Ako nono maaf khaikya. Teisa nukna ukulok bwswk himani. Dokhon dara. Swi haikhe khitung kole kole khe hima nukna. Aphuru kai nini bisima kwlwi bai barino bokhorok tran kha. Dara ang nono sini ang se. Nukna, nukna, ang tang sai tongo. Oi, nini dara buphuru phaila? Hai, nwng boro malai ba dara bai? QRS bai, malai kibil phaiphuru, nini dara bai malaio. Kharmang kharmang se nong para soba kena ble a. Ma, haising char osu phop rina hinso, teha nini logi logi nukha. Tuma ja danger bo ta abo nini. Hai, tam korang na tongso? Nono tam tam saka bo dara malaiye. Tam saka se hin sai tong hwno. Ma. Ang khe nini dara yana hinwi hamjaklai tongo hinwi sajak ting rikha. Text ani bagwi bwthar sijak khamu jagano. Nono sajakliya ta dara tongo hinwi, nono saimana rok hin tongo ang, buini acting rok khwna kana hinwi. Akon ani kok thaisa khwna gari. Tamo kok sadi. Ang bejuwa se khoi tongkha bwle. Tam bwtwi bejuwa? Tam kirima sijak kok sadi. Haino kubui de bujiya bejuwa hinmani. Tam bejuwa? Atwi se atwi. Tam bohor rwsa. Mwkhwi cha khna tini thaichuk, moso kolom khai bokhorok sajak khna ta tini no. Tet bujiya wng tongkha, abo se nwng bujiya da? Abo de? Ni. O kwpa. Kubui da? Hai hingka noni chengra chengra sai tong. Thwi lai kha. Tang hamna se tabuk khe. Siru. Prank rok khai tongkha no. Tamo ang non tam kwlai ba? Kumui de kwlai? Ang khai nono kumui kwlai da hin saka ba. O, hingkhe nwng nini kumui bai se wngkha na. Nini kumui bai wngwi se or ta bejuwa wngo hin sai tong phaio. Hai, ang nono haino saplo kumui de kwlai hinwi. Tam taha kumui hin sama rok bai bo. Kumui kumui hinwi atwi khe sai tongkha se. Ma buji ang mani kisa phano borok bo. Dara bo nogo haijak. Tam bo wngno saima kangka. Ma masong bo haino kora. Kiri tongo ang khai. Saima kangka ang le tei nogo ma tong glak. Nwng se kumui kumui hin sai tong hwnkha. Tam khainai ba hwnkhe tabuk. A buphuru la tei rong thaka ba. Nwng saiman sinai ta abo. Abo dike hamnani abo. Ang le bisas khaimaya. O, tam bisas khaimaya rok sai tongkho. Nwng bai simi se hamjak tongna bwle. Onyo rok dang khanai di. Tamo onyo onyo sai tongsa tabuk khai. Abo ang bai ya, ang bai ya, ang bai ya na. Oi bwthagala. Tamsa, nwng ano tamo phai nuksa nwng. Tamo? Bui hai de nwng, haino phal tongwi ne hai. Abo ang sa ang bai ya hwnkha, ang saimaya abo. Nwng bai no kwpal tam bujiya sama borok. Baba bo chwla rok thwi sai paikha tei si bwle. Kispano. Kosa se hamjak tongjak wa tei chwla rok bai. Tang nogo saima khe tam bongno kiri suka ang khai. O ani kha kobor, nono. Bono aswk bwkha riwi hamjak tongma sing khai bai ang biya khe yakhe kwlang tong. Sarik sal kwchak o agina bwrwi no hamjakma bo hamjak khe. Chwla no kaham bwla ani. Nono no se rwnai nai gana ta. Sab samo. Hai, nwng oro bahai sokphai tongkha se? Ha. Tam kapse, kun problem nuk de? Problem kotorma abo sailab kwrwi. Bahai problem nwng abo? Ha. Ani chwla baino. Tamo ba? Abo kha yang buya yang buya khai yakhe kwlang thango. Thik wngkha. Agi nono ang saya da. O, aphuru khe ang mwsangjakya pho, bwla naithokjakya pho, tak bahai ma tongkha sa. Belai problem kotor sing na ni abo. Antino. Ab bai khe bui sol khaina sa tak abono. Kwpa. Nwng phano khe sol khai gari, sol da khaina no. Kok khaijak khna gari. Tamo? O sango a chwla no bwrwi bai malai tongma nugo. Boro? O park o. O bini bwrwi tongmani bo ating tona ta. Aphuru khe nwng ano chajak ya bai ko ang bo sai rikha ta bini proof no. Nini o problem no solve khaina lai ang le. Sabo le bono ating ani hin saiman ba. Tongkha bwrwi si tong phung bini. Ang nini dara phone rok de hino. Ani dara nogo haijak. O ma, abo bahai wngna se. Hingke ang kok thaisa sao nono. Agi bo nono to ang chajak tongo, hai phano nwng aphuru chajak ya. Nini problem solve khaina hingke ang nogo ma thangsinai nwng. Thaya hingke le ang problem solve khai manglak nono. Dara no kiri bwle nwng problem solve da khaimano ba kaham khai. Ari nini dara ang twrwk twrwk khai saba nwng. Ta kirina ba problem jengma wngkha agini kok delete khai risi de abo tei abo toni bo singni akongno. Tabo nwng je wngkha tabo tam khaisina ba a nogo himsidi mami mungni songnai kwrwi masong onek tabuk luna nangjak se nwng thana gosi khe ang talangnai. Jodi thana gosi hingke ba problem atwini atwini tongnai tabuk so. Dara no sagari ta swkang nwng. Do akon himsuk gra di, jeba jengani. Nini dara ang call khai, call khai ang sawan. Do akon himsuk. Leo. Hari hari dudi. Problem kotor rok photo kaisi ano kam nango. Phaidi aswk phaidi. Aswk ba doro. Dara biya thasi do. Nwng khai a problem rok barano phatsa ta sadi do. Tamo ang kha nini dara no mai di me, tamo apre kokno bang kota ta sai nini ra kok kok nu. Tei tei saban ta dara no ba. Abono ang kiri si tongo. Dara no hwnai gina. Dara! Biyang thako. Tamo sare? O, bar thang tong isa asuk kare. Tamo obo, obo khe sabla? Abono sana phaio nono. Tamo no sana phai? Sagari. Dara ang saban. Tam sare? Onek problem wngkha tini mwnai. Tam problem? O boi bai kisa deraboi. Tabuk khe kunu kok se sana kwrwi kha ang bo. Agi o ang aswk chajak tongma se aphuru khe ano kunu care se kwrwi. Tabuk problem wngkha hwnkhe iko nogo twi phaikha. Tamo, tam problem swbai chugui sari. Tam na aswk kok guri gatha khe sai tong abo. E sakhe. Tamo satok ya ble, ni mwnai no swngnai gra ko. Tamo, tam problem. Iko bono sawano, bakhe satok dara no. Do, ako, te ko sai ro. Dara khna de. Ni sare. Nini mwnai to onek problem kotor. Hai phano ang bai to than hin tongkha do. Gabo nwng bo tam hin tabuk pansuk tong sabai ano kisa. Tam bahai problem ba? Swbai sugui sai maya da? Ta kiri de, swbai sugui sari. Om sai ri subana. Ama ta hima bai dara, berai thangkha nini mwnai. Ha? Dera o? Buphuru abo apting tongla? Nwng ba sai maya bwle, tang bwrwi rok ba, hai bwsa lai rok thango, hwnkhe iko derai thangkha, hwnkhe nini mwnai ano, agi bo ang hwnjak, hwnkhe iko tabuk nini nogo twi ri phaikha ta. Abo derai thangkha hwnkhe ba, twlangwi doctor o twlangwi wash rok khainai ma chao bwle. Dara abo magna khai lab kwrwi. Buini bwsa maya se koi bosor, 2, 3, 4 bosor tong bo se bwsa maya. Obtwi cherai kaham rok no khibna nangya dorga nangkha ang kalangano nwng gosi kha hwnkha ba. Ang to gosi o nwng twlang lai to nwng se ulo ani mwnai no khontai rok dori tongno. Ehe dara. Khontai ni kok ulni ul jesa phano wngano. Ang to hamjak tong bwle agini simi nini mwnai no hai phano derajak phano ang nasinai nwng gosi kha hwnkha ang kalang sinai. Nwng ta tamo hin sadi. Ang to gosi o nwng twlang lai hwnkha tei tamo khaina sa. Ang bo abono uansuk nai ta cherai kaham kaham no khibi to lab kwrwi man ma ta langnai. Oh. Olo problem wngya twi khai. Abo boron cherai saida man. Ang no talangnai hinwi to. Aswk khai to saimiyo. Nini mwnai sano direct sai rw khe mwtwi wngkha hwnkhe ang direct nini nogo twi phai hwnkhe obono ang nini. Aswk no manjak hwnkhe ba ang rathak sikam le. Aswk no nwng borok manwi ba bo ayang waisa ayang waisa bike tai guri tongo somoi somoi nini mwnai somoi guri bo tamung thang tamung ya abo saimaya nwng bo nwng ta problem nwng sano nini mwnai. O manthai hima da chiro o swkang ma malai mani. Kok lai kisa amtwi kahaino khwnao buini khugo ang bo. Ha, phone mono abono thang ma swinai. Jeba jeba wngkha dara do, nwng kok pakha, nwng rohor ang khe talang thangnai nini mwnai no. Abo cherai rokno khibi lab kwrwi. Ta talang kwrwi. Oro tonglai gari norok. Nwng tabuk ta talang kwrwi, ulo phan talang gari. Cher ro achai phano. Dara abo khe last mission. Ang bo nogo kwrwi. Loke a chwla phai da beng beng khai kalang thano bono. Wngya. Nwng tong de oro no. Dorga nangkha ang nogo thana cherai. Tong de oro phano nwng bosor kaisa swk tong de. Ulo bosor kaisa ni pore kai borwi thalai de. Doha kondara norok saka hwnkhe ba tong phano thang chuan ta bota bota norok ba. Aw, aw nong thani hinya bole kham phano. Tong than ta, malai bo saichung ge ba oro. Abono. Amo thangane. Oi mwnai, yang phai re. Asuk kore oro. Iko buai rok no oro ton di. Bong aro ta thalai kuri tabuk. Saka bai tongo to. Ang bo khwna soni thanai. Tabuk balai sulai tang lai phiya. Kaham khe tong lai di. Wngma tong ya tare abono nini mwnai no se kisa problem no dong de. Wngya, wngya. Ano call khe ring kha hwnkhe. Ang phainai. Do, do, do.